Nai tongnai khajani dakuktai bukukchong ang tabo hani hai tui phaipi gano rong basango video ketal ang tini rong no phunungnai mo mui songmani ya omo hingkai kutui budul sramani dud bai sujini kutui budul sramani rong no phunungnai ang tabok rong no tamo tamo maninyang abo phunungman phasing thangnai sung tabok puila ni tini ro pen box saka tabo sung puila ni nai ro dud cup sarinai sung 250 gram dud te kisa nangkai di nai sung cup kani hingka kai sini cup kani rika sung ro ta sung apa nolak kisan ka suji kisoni tongo tabo suji bai dud no sung kaham kai songai nanai mahake sung kutui budul khlainai dud bai suji ni kutui budul ma wahake nogo khlai jai nei beji hatini paijana nangetai sung mahake nogo khlai jai mano kisa kosto khanya nango simo srabiati ke sung kisa kolima tongmono yak thagiyawo simo tabo ongkha sung tabo tikhlainai mo sung kiting kha budul khlainai sung tabo iro attachment box saka sung iro sira khanyan wangai chini ni sira khainai sung turi khairo yang nai tongde norok bo make khlai jai manai nogo puilan chimi pai thak jora norok naidi hingkai norok no khlai jai manai sung tabo iro chini khiklainai chini khiklai ke chini sira sramnai sung iro chini mo tabok sira khlaimai no kutugui tongo chini mo sung tabok suji bai sung dud songoi tomaro sung tabok sung kiting khanya mangai sung iro kisa gi khiklai mananai gi bai buli sapului mananai sung sabulai sung ta sapiknai sapiki sung kiting khai chini sira khlai tongmon aro sung khiklainai chini sira ongoi tong sung sira box sajak chini gas sula saka suji bai chini mo dud ni kutui chini tabok joto sira ongkha sung tabok sira ongkha sung tabok khiklainai kaisa kai sung tabok phunungnai ro chini gorom mosla khiklai rikha sung iro bahai moto mongnan bangai sung tabok chini joto budul khai khlaibe ke sung kiting khai sung tabok hor kisa lem khai rikha sung tabok khiklainai ro kaisa kai chini kutui budul belai naithok ongoi phaikya kutuk saboi mahake nogo khlai jai mano hatini pai 20 minute mojoni sung chini nogo kebo jaiti ba kebo nograi rok beranin phaikya hangka 20 minute mojoni sung iro rosgulla ba sung kutui budul khlai jari mano nogo hatini pai oi phano chini tabok kutui budul ongoi tongo tabok chini sung 20 minute hingkai sung mo khlai nogo joto chari mano sung tabok mono chini tabok paithak phasingma thangoi tongo chini rosgulla tabok ready chini tabok joto rosgulla chini tabok joto ongbai kha rosgulla eba kha kutui budul ongbai kha sung tabok no phunungnai chini rosgulla ba kutui budul busuk naithok ongkha sabai phungnai no ekdom sob hati ba phal nong ni hayong suka nogo khlai se mano mahike 20 minute mojon chini mo joto rosgulla ba kutui budul ready chai mano sung tabok mo jana hingkai ani kutui budul khlai mano kebo ei video no sajagoi tongkha hingkai ani ei channel no subscribe khaidi tai share khailagi kabang khai te bell icon no save di te like comment di hingkai sa ang te bunrok no phunungnai katal video hambai।